Далан Көмүлгэ Сандаархай саас барахсан салаллыбыта. Соҕуруу илгэлээх итии сирдэртэн тылбыйар кынаттаах хотоҕой куорсуннаах бииһэ кэлэн, сыһыы-хонуу муҥунан ырыа-тойук ылбаҕайын түһэрбитэ, үҥкүү-битии үчүгэйин тарпыта. Көрү-нары көҕүлүттэн туппута, ол барыта иэйэхситтээх итии кэм аргыһа, таптал ырыата этэ. Сандал саас саргылаах көрүннэрэн, көмүс дабыдалларыгар көтөҕөн аҕалбыт көтөрдөр үөрүүлэрэ хоту даҕаны сир олохтоохторун ууларын уйгуурдубута, уйулгуларын көтүппүтэ, сүрэхтэрин өрүкүппүтэ, кинилэр эмиэ иэннэрэ ирэн, эттэрэ-хааннара тиллэн, аан чалбар айылҕа барахсан өлбөт-сүппэт улуу эргиирин уйулҕаннаах оонньуутугар кыттыспытынан барбыттара. Күндээри тунаарбыт көй салгын чэлгийэ көҕөрөн эрэр күөх хонуу, кэрии тыа бука барыта сандал саас ырыатынан-тойугунан туолбуттара. Бу кэрэ кэмҥэ хоту сир улуу өрүстэрэ эһиги эмиэ уһуктаҕыт эбээт. Нэлэһийэн мэндээрэн, саҕахтарга халлаанныын силбэһэн, кэҥээн-ууһаан сытар эһиги киэҥ далай дуолгутун ама ханнык дуолан күүс аймыай, устан долгуһутар холку, дэлэй сүүрүүккүтүн ама ким харгыстыай, мэһэйдиэй диэх курдук саныыгын. Дьэ, ол гынан баран, дьыл биир кэмигэр эһиги тосту уларыйан ылаҕыт. Ол кэм саргылаах саас буолааччы, уһун тымныы бопсубут модун муус уобуруччутун булгурутан үлтү охсор, көҥү көтөр кэмҥитигэр. Ол кэмҥэ күүстээх көмүөл барыытыгар кэҥҥит-хааҥҥыт холлоон, хааҕытыттан тахсан, күрбэ мууһу үлтү кэйэн, көмүрүө оҥорон күрүлүү-харылыы устаҕыт. Кыһамнартан хаайтаран быппаста-быппаста бырдааттыыгыт, суостаах дьулаан көрүҥнэнэҕит, халҕаһа баалынан харбыалаһа, кытылгытыттан тахса кырбаһа, халааннаан халыһыйаҕыт. Арыы тыа, алаас саҕа араас муустар хартаһалара дьапталаллар, үлтүрүтэ кэйиллэн бытарыйа ыһыллаллар, уорааннарга тардыллан мэлис гыналлар, улуу уоҕу, модун күүһү көрбүт эрэ бэркиһиир, истибит эрэ дьулайар. Көтөр кынаттаах бииһэ салла көрөн үрэллэ көтөр, сүүрэр атахтаах бииһэ куттанан көрөн ырааҕынан тумнар, хаамар дьулаан кэмэ диэн дьэ ол буолар. Хотугу сир улуу өрүстэрин көмүөллэрин күүһүттэн ордук уохтаах уордаах суостаах суодаллаах саха киһиэхэ ама туох баар буолуой? Ол гынан баран тугуй ол харах иирэр дуу, кимий? Куугунуу-хааҕыныы ытылла турар улуу бурут ортотугар ким киириэбитэй? Хайа иэҕэйэр икки атахтаах иннинэн сирэйдээх, бу киэҥ дуол, бу кэбэ дьайан, дохсун күүһүн кытта хатыһарга холонно, биирдэ бэриллэр олоҕун түөрэкэй мууска уурда, суох-суох бадаҕа харах иирэр, харах алҕас көрөр. Ол эрээри ичи кэбис, харах алҕаһаабат ити чахчы, урааҥхай саха, чахчы кини Муустан мууска ыстаҥалыыр, ньирилии ытыллар сүүрүк быыһынан баһа хараарыҥныыр, мэлис гынан ылаттыыр, дьэ сүттэ, уорааҥҥа оҕустарда, тимирдэ диэбит кэннэ эмиэ күөрэс гынан көстөн кэлэр. Бу кини ханналыыр, ханна барар дьүһүнэй? Уҥуор туоруур, уҥуор тиийэр санаалаах. Ол ыраах тунааран нэлэһийэн турар уҥуоргу кытылга кини тиийиэ үһү дуо? Бу өлүү күрүлгэнин, бу уордаах уорааны туораан. Кини тоҕо уҥуорга кытылы таласта, үрүҥ тыынын үктэл оҥостон, ханнык суоһал, суоһар куттал онно үүрдэ. Суох, кинини ким даҕаны үүрбэтэҕэ, ким даҕаны күһэйбэтэҕэ. Ити аата уол бэйэтин баҕатынан бардаҕа, тапталлааҕар, таптыыр кыыһыгар. Кинини ахтар Айыыһыт анааһына, эдьэн иэйиэхсит этиитэ имэҥнээх таптал үүрбүтэ. Оо, имэҥнээх таптал диэн күүстээх да буолар эбит. Ол иһин ити уол өлөр өлүүнү кытта эрбии биитинии эрийсэн эрдэҕэ. Буолумна даҕаны, олох төрдө таптал буоллаҕа, тыынар тыыннааҕы тымныы тыынынан сабардыыр өлөр өлүү көтөр өстөөҕү баһыйар күүстээх бу аламай маҥан күн анныгар, бу орто аан ийэ дойдуга кини эрэ буолуон сөптөөх. Оттон ол кэмҥэ өрүс икки утарыта бырааннарын үрдүттэн аастайбыт баттахтаах икки оҕонньор, уоллаах кыыс аҕалара өрүһү таҥнары одуулаан сөҥүдүһэн турбуттара. Оччоттон баччаҕа диэри буолар аҕалара аҕалар үгэстэринэн кинилэр уоллаах кыыс тапталларын саамай тиһэх истэн иккиэн даҕаны ол онтон олус уордайбыттара. Уол аҕата саныыра: «Кыыс диэн кыыкынайдаатаҕар үгүс эбээт, аат оҕолор, атах сыгынньах кыыс аайы бу уол олоҕунан оонньуур оҥостон эрдэҕин. Бу мэниги-тэнигэ бэрдин, уолум букатын оҕочаас эбит. Букатын даҕаны өйдөнө илик буолбаат Кыыс аҕата буоллаҕына, хор, дьон тыла кырдьык эбит ээ, сымыйалаабатахтар, оттон мин итэҕэйбэт этим, ити хамыйах мэйиитэ суох чолоҕор уол иирдэн кыыһым улуус-улуус маанылаахтарын сирэн ыыталыыр эбит дии. Оттон бэйикэй, манна таҕыстаргын эрэ туттаран ылан тараах иэнниэм, кулугун кулгаахтыам, кыыспын иирпиккин биллэриэм диэн кыһыйа кыбдьыгырыы турбута. Былыр-былыргыттан сахаларга уу чугаһа уруу ырааҕа ордук диэн өс хаһаана баар. Ыал буолар оҕолорун ыраах туора улуус дьонугар ылсалларын-бэлсэллэрин сөбүлээччилэрэ. Ол сиэринэн икки оҕонньоттор олус чугаспыт диэн оҕолорун холбооттуур санаалара суоҕа. Ол эрээри аан сэлбэр айылҕа барахсан аҕа ийэ баҕатын аахсааччыта суох буоллаҕа. Уоллаах кыыс хонууттан холбоһон, сыһыыттан сылгылаһан, сөбүлэһэн таптаһан кэбиспиттэрэ. Аҕалар санааларын аттара барбатахтара. Кыыс эмиэ уолу күүтэн турбута. Уол кини хараҕыттан хас мэлис гыннаҕын аайы сүрэҕэ эмпэрэттэн аллара ыстаммыттыы уолугун төрдүгэр бүөлүү биэрэрэ. Күөрэс гынан көстөн кэллэҕинэ үөрүүтүттэн битигирии тэбэрэ. Кини үгүһү-элбэҕи уһуҥу киэни эргитэ санаабакка, доҕоро тыыннаах бүтүн ордон тахсан, уоттаах уоһунан ууруон, күүстээх илиитинэн кууһуон эрэ баҕаран, бүтүн бэйэтэ уллуҥаҕын хараҕыттан уу дьулайыгар тиийэ умайа уулла турбута. Ол икки ардыгар муустан мууска ыстаҥалаан уол сүрүн өрүс үөскэ ортотугар киирбитэ, үрүт үрдүгэр чохчолоспут адаар муустары быыстарынан сылдьа үөрүйэхтик түргэн-түргэнник элэгэлдьийэн испитэ. Ол истэҕинэ эмискэ харыы төлө барбыта. Үтүгэн айаҕын төлө тарпыттыы, сүрүн үөс күүгүнүү-күрүлүү ытылла түспүтэ. Үрүт үрдүлэригэр халҕаһалыы кыстанан турбут алаас саҕа сүүнэ муустар үлтү кумаламмыттыы үллэ-үллэ түһэр модун сүүрүк үрдүн арҕаһыгар олорсон устан элиҥнэспиттэрэ, иннилэрин хоту дьулуспуттара. Маны барытын уҥуоргу быраан үрдүттэн одуулаан турбут аҕа уола түбэспит алдьархайыттан олус диэн ыксаабыта, киэҥ көхсө кыараабыта, уһун санаата кылгаабыта. Будулла ытыллар муустаах буруукка түһэрэн, уолун көрө мэлитэриттэн дьулайан хараҕын быһа симпитэ, сирэйин ытыһынан саба туттубута. Мөҥүөх кыыһырыах буолбута уоста охсон сибилигин буолуохтаах ыар кутурҕаныттан кутурҕанынан солбуллубута. Кыыс аҕата эмиэ дөйө таалан өлөр өлүүнү кытта өлөр-тиллэр охсуһууну олус бэркиһээн, саҥата суох көрөн турбута. Курулуу ытыллар халҕаһа муустар быыстарыгар уол төбөтө хараарыс гына сүтүтэлээн ылаттаабыта, дьэ, мэлийдэ диэбит кэннэ эмиэ көстүтэлээн кэлбитэ. Ол кини сүүрүк миккийбит чоху көхсүн курдук халтархай муустартан мүччү-хаччы тэбинэн, муустаах ууга чомполонон ылара, тимирэ-тимирэ күөрэйэрэ. Ол да буоллар муустаах уу дохсун сүүрүк, күрүлүү, харылыы устар халҕаһа муус уол ылыммыт санаатын ыһыгыннарбатахтара, соруктаммыт соругун төлөрүппэтэхтэрэ. Уҥуоргу кытылга кинини күүтэр уон уоттаах тэллэхтээх кэрэ кыыс оҕоҕо дьулуһан испитэ. Имэҥнээх таптал кини өйүттэн өлөр-өһөр диэн тугун киэр кыйдыыра, уордаах уорааҥҥа оҕустаран, улуу өрүс тоҥ муус түгэҕэр дьуоҕарыам диэн санаан да көрбөтө. Дьол, таптал эрэ туһунан кини саныыра. Аҕа эрэйдээх эмиэ хараҕын аһан уолун одууласпыта. Адаар муустар арҕастарыгар уола билигин даҕаны баара. Кини уолун модун муус үлтү охсон, улуу өрүс өссө даҕаны ыйыста илигэ. Уола ырааттар ыраатан уҥуоргу кытылга күүтэр аналлааҕын диэки бардар бара турбута. Уола аҕатын тылын истибэккэ, киниттэн ордорбут, таптаабыт кыыһыгар бардаҕа. Ол эрээри маҥхайбыт бытыга сэпсэйэн, уола киниттэн тэйэн ырааттаҕын уҥуоргу кытылга чугаһаатаҕын аайы улам сирэйэ-хараҕа сырдаан испитэ. Итиччэ сырдык тыынын толук ууран, итиччэ мэҥнээхтик ымсыыран баҕаран, таптаабыт кыыһыттан хайаатар даҕаны үтүө төрүөх үөскүөх тустаах. Ахтар Айыыһыт, эдьэн Иэйэхсит барахсаттар хайдах даҕаны сыыһыахтарын сатаммат. Кини этэ-хаана, кини уола онно тиийэн түөрт улууһу төрүттүө, уон улууһу ууһатыа. Оттон улуу өрүһү уҥуор туораан, утары иһэр уолу көрөн турбут кыыс аҕатын кыыһырбыт уоҕа бэркиһээниһинэн солбуллубута. Оттон бэркиһээбитэ сөҕүүгэ кубулуйбута. Оо, ахтар Айыыһыт абылаҥа алыс да буолар эбит. Өлөр диэни утуйарга холоон, суон тыынын моонньох оҥостон бу уол кэллэҕэ эчи сүрүкэтин эбитин. Дьэ итиччэтигэр буоллаҕына мин соҕотох оҕобун, көрдөр хараҕым дьүккэтин, көтүрдэр тииһим миилэтин итиччэ таптыыр, итиччэ хорсун хоодуот киһини мин бу орто аан ийэ дойдуттан буларым аата суох. Киискэ саарбаҕа кистэммит, көмүскэ мөһүүрэҕэ сууламмыт улуу уустар муҥ баайдарын уолаттара бу хорсун хоодуот уол курдук таптыахтара буолуо дуо, мин оҕобун? Кини курдук мин оҕом иһин үрүҥ тыыннарын үктэл оҥостуохтара үһү дуо? Мин оҕом, мин сүрэҕим чопчутун туһугар суох, суох. Кыыс аҕата оҕонньор эмискэ аны уол эндиргэ эчийбэккэ, очурга оҕустарбакка өрүһү этэҥҥэ туоруон баҕаран кэлбитэ. Кини оҕотун хоойго сытар холоонноох доҕоро, тэллэххэ сытар тэҥнээх киһитэ буолуон баҕарбыта. Кэбис, арааһа мин эдэрдэр имэҥнээх тапталларын мэһэйдээбэтэхпинэ сөп буолсу. Аан чэлбэр айылҕа барахсан айбыта оннук буоллаҕа, буолуохтааҕын курдук буоллун диэн баран оҕонньор киһи ууттан кытылга тахсан эрэр уолу чарапчыланан көрбүтэ уонна үс курдуулаах моҕол ураһатыгар киирэн хаалбыта. Уол хорсун быһыытын көрөн туран санаалара уларыйбыт оҕонньоттор алгыстарын курдук уол этэҥҥэ кытылга үктэммитэ. Уу чоккурас буола ньылбы сытыйбыт, ол эрээри дьолуттан үөрүүтүттэн сиргэ таба тирэммэт буолбут уолу күүтэн-кэтэһэн турбут кыыс быраантан таннары сүүрэн киирэн кууһа түспүтэ. Улуу дьолтон туймаарыйбыт уоллаах кыыс атахтарын анныгар куугунуу эҥсиллэр көмүөлгэ букатын даҕаны кыһаммакка, кинилэр истэригэр иитиллибит имэҥнэригэр, тастарыгар дьалкыллар дьалыҥнарыгар баһыйтаран ыбылы куустуспуттара уохтаахтык уураспыттара. Онтон аллараа сибилигин аҕай мэҥиэстэн кэбиһиэх курдук кэбилэммит Улуу өрүс кини күүһүн-күдэҕин, кини уорун-кылынын баһыйбыт улуу дьолго, уохтаах тапталга уруй ыллаан ньирилии ньиргийэ сыппыта.